Ema hotu sei rona ó-nia lian. Ita liman, lalais ba leten. Jesus moris la husik ita mesak, la husik domin dala. Kristu moris, no Nia hakarak ó moris. Loron di'ak ba maluk foin-sa'e sira. Benvindu mai iha programa Kristu Moris. Hamutuk fali ho Padre João Boavida, ita kontinua ita-nia diskusaun kona-ba Papa Francisco ninia karta Christus Vivit ne'ebé hakerek ba foin-sa'e sira. Loron ohin ita sei tama ba iha parte terseiru, ou kapítulu terseiru Christus Vivit nian, iha ne'ebé Papa ko'alia kona-ba foin-sa'e sira nu'udar Maromak ninia agora. Foin-sa'e sira nu'udar Maromak ninia tempu prezente. Iha kapítulu 1 no 2, Papa aprezenta tiha ezemplu foin-sa'e sira husi Sagrada Eskritura, no mós santu foin-sa'e sira ninia moris nu'udar modelu ba foin-sa'e sira atu imita tuir. Iha kapítulu 3, Papa Francisco agora fó nia atensaun ba joven sira ohin loron ninia vida. Entaun iha ida-ne'e ita sei haree oinsá mak Papa halo analiza, estudu, aprende, no hodi haree kona-ba foin-sa'e sira ninia vida. Maski la'ós iha deskrisaun ida ne'ebé detallu liu sosiolojikamente, maibé iha buat ruma informasaun lubuk ida di'ak ne'ebé kona-ba situasaun foin-sa'e nian ne'ebé ita bele aprende iha ne'ebá. Papa Francisco fó hanoin mai ita katak foin-sa'e sira-ne'e la'ós de'it mundu ninia futuru, maibé mós mundu ninia prezente. Tanba maioria, ita kuandu ko'alia kona-ba foin-sa'e sira, ita sempre hanoin de'it katak foin-sa'e mak nasaun ninia futuru, foin-sa'e mak kreda ninia futuru. Maibé iha ne'e Papa bolu ita-nia atensaun atu hanoin katak foin-sa'e sira-ne'e la'ós futuru de'it, maibé sira mós mundu ninia prezente, nasaun ninia prezente, sosiedade ninia prezente, igreja ninia prezente. Tanba ne'e iha tempu ohin loron, iha sira mós iha papél importante atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu mundu nian, dezenvolvimentu nasaun nian, dezenvolvimentu ita-nia sosiedade, no dezenvolvimentu kreda nian. Papa fó hanoin ba igreja katak atu hasoru foin-sa'e sira-ne'e, atitude importante ida ne'ebé ita tenke iha mak presiza rona sira ho empatia. Rona foin-sa'e sira ho empatia. Liuliu dezafiu sira ne'ebé foin-sa'e sira hasoru iha sira-nia moris, sira-nia pergunta sira kona-ba moris nian. Tanba ne'e mak ita labele prepara kedas resposta de'it. Tanba liu ita hateke ba foin-sa'e sira, ita hanoin katak sira-ne'e problemátiku, sira-ne'e nakonu ho difikuldades, dezafius. Entaun adultu sira iha tendénsia atu fó ba foin-sa'e sira resposta ne'ebé kompletu tiha ona, no espera katak foin-sa'e sira atu halo tuir de'it resposta ne'ebé sira fó. Maibé iha ne'e Papa husu ita atu rona foin-sa'e sira hodi hanoin no komprende saida mak sira-nia nesesidade, saida mak sira presiza, rona mós sira-nia pergunta sira no sira-nia mehi sira. Bainhira ita rona foin-sa'e sira, permite sira atu fó sira-nia kontribuisaun ba iha komunidade, ba iha ita-nia mundu, ba iha sosiedade. Adultu sira dala barak liu sura tuir problema oioin ne'ebé joven sira hasoru, no fallansu sira ne'ebé karik joven sira hetan iha moris. No Papa fó hanoin mai ita katak atitude hanesan ne'e karik halo ita bele sai espesialista ba problema foin-sa'e sira-nian. Maibé ninia konsekuénsia ne'ebé la di'ak mak ida-ne'e, tanba ita hatene foin-sa'e sira-nia situasaun, bele mós halo distánsia ne'ebé mosu entre ita no foin-sa'e sira, no karik ita mós menus hakbesik an ba joven sira, no kurang atu tulun malu. Tanba ne'e Papa Francisco enkoraja aman-inan sira, pastór sira, ajentes pastorais sira, no ema hotu ne'ebé servisu ba joven sira, atu buka fini di'ak, ka buat di'ak iha foin-sa'e sira ninia vida, tanba Papa karik fiar katak iha foin-sa'e ida-idak ninia fuan iha buat di'ak balun iha ne'ebá. No ita hetan ida-ne'e, ita konsidera katak foin-sa'e ida ninia fuan, ninia korasaun ne'e nu'udar terra santa, nu'udar rai santa ida ne'ebé Maromak bolu ita atu tama ba ne'ebá, atu servisu iha ne'ebá, liuliu atu ajuda nune'e bele transforma sira-nia moris, liuliu tulun sira atu krese, atu sai maduru liután. Hafoin iha kapítulu ida-ne'e, Papa Francisco mós deskreve kona-ba kontestu oioin foin-sa'e sira-nian iha mundu tomak, inklui problema grave balun ne'ebé joven sira enfrenta iha sira-nia moris, hanesan violénsia, pobreza no esplorasaun. Iha ne'e, Papa mós hakarak fó hanoin ba joven sira katak iha situasaun difisil iha ne'e labele lakon korajen, maibé tenke konsidera katak vida ne'e hanesan dom ida, vida ne'e hanesan grasa ida. Vida ne'e prezente ida ne'ebé Maromak oferese mai ita. Entaun, ita-nia kriatura ne'ebé iha limite. Ita iha ita-nia frakezas, ita iha ita-nia limitasaun oioin, maibé nafatin atu konsidera katak ita-nia moris ne'e hanesan grasa husi Na'i Maromak. Joven dala barak liu sente fuan kanek ka failansu sira iha tempu pasadu nian, ou sira-nia dezeju sira ne'ebé dala ruma halo sira nakonu ho frustrasaun, ka esperiénsia diskriminasaun ka injustisa. Dala ruma sira sente la iha ema ruma ne'ebé hadomi sira, no simu sira, no sira sentimentu kulpadu, ka sentimentu sala nian, ou pekadu nian, ne'ebé dala ruma karik sira lori nafatin iha sira-nia fuan. Maibé iha situasaun sira hanesan ne'e, Papa fó hanoin ba foin-sa'e sira katak Jesus halo ninia prezensa entre foin-sa'e sira. Nune'e sira bele sente Jesus katak la'o ho sira, hamutuk ho sira, iha sira-nia moris loroloron nian. Ne'e duni ba krús ne'ebé foin-sa'e sira lori, sira la lori mesak, maibé Jesus hamutuk ho sira, no oferese ba sira ninia amizade, oferese ba sira konsolasaun, no la'o hamutuk ho joven sira, atu kura sira husi esperiénsia kanek sira ne'ebé karik sira iha. I Papa mós husu igreja atu sai instrumentu ne'ebé akompaña foin-sa'e sira iha kamiñu de kura interiór, kamiñu atu tau matan ba foin-sa'e sira ninia fuan ne'ebé karik dala ruma lakon esperansa, dala ruma triste, dala ruma nakonu frustrasaun ne'e. No nune'e bele tulun sira atu sira hetan hakmatek iha sira-nia fuan. Aleinde ne'e, iha kapítulu ne'ebé hanesan, Papa mós aprezenta mai ita kestaun tolu ne'ebé karik agora afeta maka'as foin-sa'e sira iha ita-nia tempu. No kestaun primeiru mak kona-ba ambiente dijitál, kestaun segundu mak kona-ba migrasaun, no terseiru mak kona-ba abuzus ne'ebé foin-sa'e sira karik esperiénsia iha sira-nia moris. Kona-ba ambiente dijitál, Papa fó hanoin mai ita katak ho prezensa teknolojia nian, liuliu iha informasaun teknolojia nian, buat ne'ebé mosu mak ne'e iha aspetu pozitivu, fó ba foin-sa'e sira oportunidade atu bele partisipa iha vida sosiál no polítika sosiedade nian. Tanba ne'e mak ita haree katak iha kestoens lubuk ida ne'ebé mosu iha ita-nia sosiedade, foin-sa'e sira fó sira-nia reasaun, fó sira-nia opiniaun, fó sira-nia hanoin, i balun fó mós solusaun. I ne'e mak aspetu pozitivu husi ambiente dijitál. Maibé ambiente dijitál ida-ne'e la'ós lori de'it dimensaun pozitivu, maibé ne'e mós lori dimensaun negativa, hanesan solidaun, tanba dala ruma foin-sa'e sira mesak de'it, dala ruma manipulasaun, ou notísia falsu sira, hoax, notísia falsu sira, tanba dala barak ema lakon ninia hanoin krítiku, entaun iha tendénsia atu la'o tuir notísia falsu sira. Iha hanorin mós violénsia, tanba iha ne'ebá dala ruma iha plataforma online sira-ne'e, iha jogu sira ne'ebé kona-ba funu, baku malu, entaun sira hahú aprende kuda mentalidade violénsia nian. I buat seluk mak dependénsia, dependénsia ba teknolojia. Kuandu la iha sira sente terus liu, sira sente sofre liu, i dala barak liu iha uma laran, oan sira loron kalan tuur kaer metin de'it telefone, hanesan ida-ne'e buat ida ne'ebé importante tebes. No lakon kontaktu ho realidade konkretu. Tanba ema tama demais iha mundu virtuál nian, estabelese relasaun iha mundu virtuál nian, halimar jogus iha mundu virtuál nian, entaun lakon kontaktu ho realidade konkretu. I segundu problema ne'ebé foin-sa'e sira hasoru mak migrasaun. Migrasaun katak família sira balun ou membru família balun muda husi fatin ida ba fatin seluk. Hanesan iha ita-nia rai Timor, ita haree balun tenke ba Austrália, balun tenke ba Koreia, balun tenke ba Inglaterra, Irlanda, atu buka servisu iha ne'ebá tanba situasaun rai laran ne'ebé la permite atu hetan servisu. Entaun dala ruma ida-ne'e hamosu fragmentasaun vida família nian. Dehan katak família mosu separasaun, dala ruma oan inan-aman fahe malu, ou dala ruma kaben-na'in fahe malu, ne'ebé afeta maka'as foin-sa'e sira. Ninia aspetu pozitivu mak ida-ne'e, kultura oioin hasoru malu, ne'ebé bele halo riku. Entaun foin-sa'e sira ne'ebé karik bá moris iha Austrália, bá moris iha Inglaterra, moris iha rai seluk-seluk tanba servisu, iha ne'ebá sira hasoru kultura oioin, ne'ebé halo sira konsiente kona-ba ita-nia kultura, halo sira konsiente kona-ba sira-nia fiar, entaun ema nia esperiénsia bele tulun hariku mós sira. Maibé aleinde buat ne'ebé riku, nia konsekuénsia la di'ak ida mak fragmentasaun vida família nian. Inan-aman dook, oan hela, karik dala ruma la tau matan, entaun ikus mai dezorientadu, ou sente hanesan órfaun, lakon akompañamentu husi inan-aman. Problema seluk mak kona-ba abuzu sira ne'ebé karik akontese iha ita-nia sosiedade, iha igreja, no iha mós ita-nia nasaun. Enkoraja foin-sa'e sira ne'ebé karik esperiénsia abuzu iha sira-nia moris, brani atu ko'alia sai kona-ba abuzu ne'ebé sira esperiénsia. Labele nonook, labele tolera de'it. Ida-ne'e mak parte segundu husi, parte husi kapítulu terseiru Christus Vivit nian ne'ebé Papa hakarak fó hanoin. Maibé iha situasaun difisil sira ne'ebé foin-sa'e sira hasoru ne'e, Papa enkoraja foin-sa'e sira atu sai jenerozu, hodi hatudu sira-nia kompromisu hodi serví sosiedade, hodi la buka de'it ksolok ne'ebé ba tempu badak nian ka buka prazer isin nian de'it, maibé liuliu atu kompromete sira-nia an ba servisu ne'ebé di'ak liu. No ikus liu Papa dehan Kristu moris hi'as, no ne'e fó hanoin mai ita katak ita-nia terus, ita-nia sofrimentu, nakukun ne'ebé ita liu ne'e, hotu-hotu ikus mai sei lakon, tanba ita-nia konfiansa, ita-nia fiar iha Kristu vitoriozu, Kristu ida ne'ebé moris hi'as husi mate. Obrigadu. Se iha komentáriu karik, hakerek iha okos ne'e, no iha pergunta ruma karik bele hakerek iha okos ne'e. No keta haluha subscribe, like, no hanehan iha butaun ne'ebé sinu nian ne'e, atu bele iha programa foun karik, ita-boot sira bele tuir. Obrigadu barak. Ema hotu sei rona ó-nia lian, ita lima, lais ba leten. Jesus moris la husik ita mesak, la husik domin ela. Kristu moris, no nia hakarak ó moris.